igongona inini riria ritafaneirio nja wa cikaro cia mbunge ndagika nini tu thutha wa mutongoria wa bururi gutiriha ndumiriri yake eigie uria bururi wikaire. Igongona riri rigithondeka gacira ka mbunge gutwarithagia nambere ndereti ciao ro muthenya wa kana na ruthiomi rwa githweri ari njira ya kuhimbiria ruthiomi ruru guku bururi-ini. Hakuna bunge lingine isipokuwa bunge la Canada ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza na Kifaransa, na yetu sasa itakuwa lugha ya Kiingereza. Kuruguria mawatho ma mbunge maria mareketie gutaurwo na ruthiomi ruru, President niacokeirie ngatho ari othe marerutaniirie gutaurwo mawatho maya na maria makoragwo mandikitwo na ruthiomi rwa githungu guku akiuria atongoria mbunge ya Senate metikire kurumira gacira gaka onao. Viongozi wapate nafasi kutumia lugha yao ya kitaifa katika bunge lao, siwe tu tutatumia lugha za kigeni. Wenzetu pia wa Senate waweze pia kuharakisha zao, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tuko na usawa katika bunge letu. Nake spika wa bunge nene ya bururi Justin Muturi no thomire ndumiriri yake na githweri niaugire riri no ikinya ria mbere hari kuhimbiria ruthiomi ruru, na ili ujumuike nasi kuenzi kazi ya jopo lilipoteuliwa na karibu kushughulikia tafsiri ya kanuni zetu hizi. Mwaka wa 1974 hindi ya wathani wa mzee Jomo Kenyatta ambunge no mageretie gutwarithia ndereti ciao na githweri. Hindi undu uyu ni wacokire kuhana ta wahwererekera, no riu wahota kururumuka ringi kwambiriria umuthi guthie na mbere. Tutatumia kikamilifu na utaona kama Mbadi ameendelea sana kwa Kiswahili. Mwaka muhituku bunge-ini nene ya bururi ambunge ni mageretie ringi undu uyu na muthini wa uhoro kihana tari wa itheruku na bunge ingi matiahotaga kwiyaria makihuthira ruthiomi ruru. No, kurejelea ni kurudia. So Mheshimiwa Speaker, mimi siwezi ongea zaidi ya dakika 2, sitaki kudanganya wewe. Kiswahili yangu haiwezi pita hiyo dakika 2. Mrs. mwenye speaker na kuona bunge gakorwo igicokereria cikaro gwa kiri kiumia giukite, Akenya ingi magakorwo maitho gwikinyiria muthi wa kana kuona uria bunge magatwarithia na mbere ndereti ciao ili tuweze kumaliza sherehe yetu kwa wimbo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.